Yes, mashabiki maitũ, mashabiki ma Ekai Tũneene, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, wambe ndado embĩte kala kamwana kakũya Ũkambanĩ. Na twĩ kĩla kĩlungunĩ mbaitũ mwendete vyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩkũtavasya Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na katika studios sya Ekai Tũneene, shabiki mwatata ũsisya katika background mũkwona nĩtwĩkie mabadiliko, mabadilisho kadhaa, lakini sisi ni kina nani? Mashabiki maitũ, tafadhali make sure nĩtũendeea kũatĩanĩa vaya katika mitandao. Nĩ personally wendo matia nĩtawa Robert Mue in all social media handles, na pia ũ make sure nĩwaatĩĩa channel itũ ya Ekai Tũneene in all social media handles. Tafadhali, etha ndũ subscribe ĩte, semba katika YouTube channel ya Ekai Tũneene, make sure nĩwa subscribe. Ũmũnthĩ nĩna mweni mwĩthĩĩtwe mũimwĩtya mũno kwa ĩvinda yĩasa, na mashabiki maitũ, we are so glad, we are so happy kũmũtavya ũmũnthĩ e katika studios. So nĩenda ũmũnenga kamwanya nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũkethya na imũtavya ũndũ wĩtawa. Mweni witũ, karibu sana. Thank you. Ndwambe ũsyaĩĩsya mashabiki ala maku wambe ũmakethya mũno na ũimatavya. Asante. Thank you, mashabiki makwa, ma Roba, maitũ, mbaitũ, anau a mwaitũ, ala matonya ũmbĩta mami, andi. Ndiũmũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Yes. Nĩtawa Philomena Mweni wa Kĩlũũ. Kwitũ nzyaĩtwe Kĩthimanĩ, na ngatwawa Mũthethenĩ, o vau Kĩthimanĩ kya Yatta vaya kwa mũndũ kwĩtwa Bisengo. Bisengo ima vau na kina Ndeke, Ndeke ti waku? Ĩĩ, nĩ ma kwitũ lakini mayĩsĩ. Yeah. Bisengo we wĩsĩ. So, mũndũ kwĩtwa Philomena, karibu sana katika studio sitũ. Yeah. Mashabiki maitũ manethĩwe maikwĩtya. And nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. No ũtũtavye vanini, wasyawa vaya Kĩthimanĩ, maisha mailyĩ ata? Nyie nasyaĩwe Kabaa, Kĩthimanĩ ĩthe akwa akĩtie kũũa kĩtheka kũu twathama, twathi Kĩthimanĩ. Kwoou, o kũsyawa kwakwa, nĩnaendie sukulu, nasoma Kabaa Primary. Yeah. Nathi, nauma primary nathi Yatta Secondary. Nauma Yatta nooka vaa Ilovi. Yeah. Kwa Ason. Nĩlikana ndyuma mũsyĩ nũke Ilovi. Neekuĩtwe cousin yakwa wĩtawa Mary. Andete naandĩkwa vandũ maid. Naandĩkwa mũtumĩa wĩtawa Kavoo wa vau kwitũ. Naandĩkwa ta maid Umoja. Na yu ĩla naandĩkiwe wesa ĩthĩa ko ngũkwatya kĩndũ. Nũndũ naĩ o mũnini. Naeawa nganengawa silingi 30. Nekalanga nasyoka ĩngĩ mũsyĩ. 30 kwa mwei kana kwa mũthenya? Ĩĩ, akĩtĩte ũndolokya sukulu. Ũ cousin yakwa. Nasyoka mũsyĩ. Nasyoka mũsyĩ nekalangile naandĩkwa Kĩthimanĩ. Kĩw'ũ kyeekĩĩtwe vau irrigation, kũthoosya kĩw'ũ kĩu. Nĩnathũkũmie vau vandũ va myaka 2. Nauma vau, no inyie natiie wĩa. Neew'a naboeka. Okay. Nooka Ilovi. Nooka Ilovi nookie kwa mwĩĩtu wĩtawa Pangumba Estate. Mwĩĩtu wĩtawa Waeni Ngoroma, lecturer, Nairobi University. Nĩwandwaie sukulu Ruiru. Na inasoma course ya ũtuma ngũa vaa Wataalam College. Yeah. Nasoma namina nauma. Although i ngũa nditumaa. Nauma vau, nooka naandĩkwa nĩ Provide International Medical Services. Nekala ũu, mũnene weethĩa aĩ vata nakwa mũno kũmũsyaĩĩsya wĩa. Nĩnathũkũmie Provide for 17 good years. Wow. O ngĩthũkũma vo. Lakini nĩ o Provide, ndanamba ũthi Provide, nũkie namba ũtwawa. Okay. Natwaiwe nĩ Kalau. Na yu ĩla natwaiwe, nĩtwekalile, twatwanie na harusi. Okay. Twekala vaa GSU, aĩ mũsikalĩ ya GSU. Okay. Ti aĩ mũsikalĩ ya GSU andwaie. Kwoo nĩ Mũthetheni. Okay. Vandũ vetawa Kangemi. Aya. Kuma vu nĩtwekala nasyaa mwana ũmwe. Okay. Twekalanga after 2 years na kĩndũ vau, nasyaa ũngĩ. Okay. Twekalanga, nasyaa mavatha ivĩsĩ ilĩ. Kelĩtu. Yu wavikia syana inya? Syana inya. Itano. Eĩtu elĩ, ivĩsĩ ilĩ mavatha na kĩvĩsĩ kĩmwe. Okay. Syana itano, yeah. Syana itano. Tũendee ũu, naandĩkwa provide. Watũngwa wĩa na ingĩ. Ĩĩ, mũsee nĩwambĩte ũmbumya nĩ kana nĩeange syana. Ĩla nakwatie syana ilĩ mavatha. Aya, twekala. Tyo tũnaea syana nasyoka wĩanĩ. Naandĩka mũthũkũmi. Maisha maĩ maseo tu. Ndienthwa na thĩna. Yeah. Twaandĩka mũthũkũmi. Na twekala. Yu kĩmwana kĩĩ kyakwa kĩ namba itatũ kũsyawa. Kĩmwana kyu kyookie, wesa ĩthĩa ĩta kĩũthia mĩthiasya. Kyaendaa na mĩthiasya. Ngona, ĩ, nĩ kĩmwana kyakwa ko kĩteanie kĩyũmbounce. Ũkethĩa nĩĩw'a mũyo, ĩ, ngeethĩa, ĩ, nĩweanisye mwana, no nũũkũkinya. Ũkaĩ. Kumbe w'o ti ũkaĩ. Twekala, mwana ũsu aivika class 5, nĩwatw'ĩkie ta waemeewa. Wesa ĩthĩa ndokĩla. Wesa ĩthĩa yu kũthi ndathi. Okay. Namantha wheelchair. Ĩla twamanthie wheelchair, nambĩĩa ũmũtwaa sukulu. Na wheelchair? Ĩĩ. Nambĩĩa ũmũtwaa sukulu na wheelchair. Maisomea Umoja Primary, Busala. Nambĩĩa ũtwaa mwana sukulu. Ai, kũsisũ neethĩa mwana ũndawaa, napĩta, nambĩĩa kiliniki Kenyatta. Naĩ kiliniki Kenyatta. Nĩwĩsĩ tũũ tũngĩ no tũnini tũũ mavatha tũmwatĩĩe. Nathi kiliniki Kenyatta. Nĩendee ĩ, mwana ĩ watwaiwe wodinĩ ena ũvyũvu. Na yu nĩ wodinĩ, ve ndakĩtalĩ ndakolwa, wĩtawa Doctor Makewa. Ookie ambĩa, "Mama, vaa nĩ Mũkamba wa Kangundo." Naĩ ward 3B. Okay. Ambĩa, "Mama, vaa ekanangĩa mbesa vaa Kenyatta. Ĩnũka mũsyĩ. Ũwau ũũ ndwĩ ndawa, ndwĩ na ndawa ũyũ." Aya. Anũmanya mwana vai vandũ ũkũluma. Akitie kũemeewa tu. Aya. Kuma vu ĩ natavya mũsee. Twa dischargiwa twenũka. Twenũka naandĩkĩwa kiliniki. Nĩendee na kiliniki. Nĩwĩsĩ ĩla nĩendee na kiliniki kyake, nĩw'o mwana ũendee na kwembw'a weak kabisa. Okay. Kuma vu, nĩnatũmiwe sipitalĩ yĩtawa PDK, na kũu Westlands, kũu kũseũvĩaw'a wheelchairs, ala mate na moko, maaũ. Okay. Maumasya kũu. Ĩla natũmiwe kũu ĩ, nyie nathi nambĩĩa mwana clinic. Na wĩsĩ yu angĩ namo nĩmambĩĩie. Syana isu nĩkua syonthe. Syana isu navangaa vu kũvanga. Wakuaa syana itatũ ũitwaa clinic? Kĩtwae clinic. Nambie ũtwaa ngomwe, yu aa angĩ, ndyambĩĩe ũmatwaa, maisa kũemeewa mavike stage isu ũmatwaa. Ũũ ũmwe anakw'a. Aya, naendeea PDK, naendeea na mwana. Nũka nanewa ĩ kadi, newa ĩ syana isu ikaĩve, mwana ũsu ndakaĩvae sivitalĩ. Malomosea ne mbesa syana, ntasyosiwe maleli kwa chief. Mbesa sya kyaũ? Sya ũmũiitĩthya? Sya ũtetheesya alemavu. Okay. Aya, nĩwĩsĩ mwana e o sukulu. Kuma vu nĩtwatwaie mwana Joy Secondary School. Aĩ mũvĩtu mũno eight. Syana isu syakwa syavĩtaa vyũ standard eight. Twatwaa Joy Primary. Namba kũtila vanini, namba kũtila vanini Philomena. Ĩĩ. Wĩ watũtavya watwĩa ve mwana ũmwe weetiwe, wasindĩiwe. Tivo nũkĩte. Okay. O tũnavika. Aya. Nĩwĩsĩ twamũtwaa Joy Secondary School. Okay. Aya, ĩla twamũtwaie mwana ũsu nĩasya asomie masoma 4 days, 5 days vau. Ĩthe wakũniwe simũ mwana ew'a naĩ. Amũete. Amũlatya. Ĩla wamũlatilye ĩ, nĩwĩsĩ ayamba Kyeketha. Kĩyĩta ũu Kĩkamba. Yeah. Ayeketha, ethĩa ena ũvyũvu. Tiwe, ĩla mwana waetiwe, natwaa Kenyatta. Mamũtũnga ingĩ, ĩĩ, natwaa sivitalĩ, mwana aitwa, na twasyoka sawa. Twooka, twekala vu. Na yu namwĩa ĩ, ndũvoia ĩ, ndandinda ũkũtũnga sukulu yu. Ambĩa, "Mamu, nimepona, nataka kurudi shule." Aya, nye ndialika bedroom yu nauma wĩanĩ. Naĩ branch ya Dandora ĩvinda yĩu. Naĩ branch ya Komarok. Nyie navĩta bedroom. Nĩwĩsĩ namũtavya namethĩa ovu sitting. Namwĩa, "Si unarudi shule? Si umesikia vizuri, eh?" Nalika ĩ, kana ku keea kala kangĩ, nũndũ twekalanga tũyĩnzuka. Mamu anafikiria hapa kuna kuenda shule kweli? Mi nikaa shule yangu imefika mwisho. Nĩwĩsĩ etavya mwana-a-inyia yu. Etavya mwana-a-inyia. Yeah. Shule yangu nikaa asingojei, sioni. Na nye navindya. Nĩwĩsĩ nye ndinew'a. Yu nesaa ũtavw'a ĩtina nĩ kasista koo. Okay. Na mũthũkũmi. Aya, tiwe ĩ, nĩkalangĩte ĩ. Kamwana ku kaina wathi nĩ bedroom. Eetawa Kevin. My first son, eetawa Kevin. Aina wathi ũkwasya, "Dunia imenikataa." Na ĩvinda yu ĩsu nye ndyaĩ mwini. Aina wathi, "Dunia imemkataa," aina kĩlungu. Tiwe namwĩa, "Aya, Kevo, unajua kuimba? Hebu niimbie tena." Aimba na na record. Ĩla na rekodie wathi ũsu, nesie ethĩa nainie wathi studio, na naumya, "Dunia imenikataa." O vala ũ wathi wesie ũngũna mũno, nawaa mũno, nakoma hospitali. Aya, yu tũendee, yu ĩsĩ yu, nyaĩ nĩsĩ mwana nũkũsyoka sukulu, twaĩ Monday nũkũsyoka sukulu wa katatũ, tuo, ĩĩ. Aya, mũthenya ũsu, ũnĩ ũsu ũngĩ nathi wĩanĩ, ĩla nasyokie, neethĩa ĩ, maendee o nesa, nalika ũndũ nĩlikaa. Nũndũ nekalaa nĩyĩw'ĩte tei, yani, naĩ vata na kwĩkala nĩ, matukũ aa nĩw'o nĩndonya ĩkala na andũ. Nekalaa bedroom nĩkilĩtye nyie, wĩa wakwa waĩ o wa ũvoya. Ndivoya Kevin. Nĩwe namwendete, na ookaa namba ĩmwe sukulu. Aya, ĩla nalikile ĩ, nyie ndyĩsĩ ũndũ neekanisye, naeteiwe lĩu bedroom nĩ mwĩĩtu. Naandĩkĩte mwĩĩtu weetawa Jane, I think so. Na yu ndyĩsĩ kyaũ kyavenie na ndyĩ too, navalũkile oou o nĩkwete lĩu. Na nakoma nginya nang'onota. Ĩthe esa kũka ũtukũ. Ĩla wookie ĩ, angũnanga we, ũisomanya Kevin ũndũ ũilye we. Nĩsĩ Kevin nũwaie mũno. Nasituka. Ai Kevin awaa, awaa va na nengĩ ũnĩ nũkũthi sukulu. No, kwathi wone. Kũthi sitting room, mwana ũsu wakwa ambĩie, "Mamu, tafadhali, nataka uniombee maombi ya kutubu. Mamu, ukiomba maombi yako mi hupona. Nasikia vibaya." No wesa ĩthĩa kwa kũmanya ũndũ ũkũndavya, nĩkwĩka ata? Mamu, ekethete. Nũkwĩw'a? Ai, nambĩĩa kũvoya. Ambĩa, "Mamu, lete mkono." Nĩwĩsĩ ũwau ũsu, vala waia mwana nũndũ mwa simũ ĩ. Simũ ĩyo tũkĩlĩtye vaa ĩyũkĩla. Yu syana isu naivangaa ũu. Na vai too, nĩ kĩla ndatĩka ũu, "Mamu, kuja unigeuze. Kuja unigeuze." Ũkaiũkya. Nũndũ wa ũgeuzwa tu, kũgeuzwa tu. Ũndũ wosaa simũ ĩno waia vau. Aya, tiw'o mwana wambĩie mũvinyĩĩe kĩthũi, ew'a pena kĩndũ kĩ nthĩnĩ. Ĩvia ya mbalafu, ew'a ta weekĩwe ĩvia vu nthĩnĩ. Mwana akambĩa, "Mamu, tafadhali, omba, niangalie mamu, niangalie. Niangalie kabisa mamu." Ai, ngũkũ iyasya, "Nosa mwana twende sivitalĩ." Nĩwĩsĩ ĩthe nĩwaĩ wĩanĩ. Nosa mwana tũthi sivitalĩ, tweuma ithyonthe, athi wĩanĩ nakwa natangũlĩa nĩende sivitalĩ. Naendaa sivitalĩ, nendaa nĩthi Mbagathi, nũndũ noonaa Kenyatta lainĩ ĩ mũnene. Nalika mbasi, ĩvinda yu kwaĩ twaendaa na mbasi ii syeetawa Double M. Nalika Double M naendete yayo ngĩina wa kelĩ. Nalika ngalĩnĩ. Ĩla nalikile ngalĩnĩ ĩsu, vai mũndũ ũtaaĩa. Vai mũndũ ũtaaĩa mwana ũsu, nĩ tei. Yaani mwana etata ĩkalũ, ngĩvĩndũka ngambia, "Mamu, tafadhali, si uache kuangalia huko. Mamu, tafadhali niangalie. Nifinye hapa kwa kifua, nifinye kabisa na uombe maombi ya kutubu. Omba maombi ya kutubu." Yaani syana isu ikusaa na wasya ũsu. Ĩndĩ nakwĩa navika Mbagathi yu, mwana aendie navika e mũthũku vyũ. Nũndũ ngũlilikana ve iveti ilĩ ndyuma na mwana ũsu mambĩie, "Mama, twĩenda ũthi naku vala ũendete, na pole mũno." Mambĩw'ĩie tei mũno nũndũ wa kũthĩnĩka ngalĩnĩ. Tathi nginya Mbagathi. Mwana aosiwe ndatĩka ĩmwe atwaĩtwe ICU. Ndeekĩwa ila mashini. Ai. Neewa ĩ, nĩnumaale vau nza. Nĩwĩsĩ weekĩwa ICU? Yu ndyambĩĩe ũkũna simũ nĩtavye ĩthe, nĩtavye ũũ, mũnyanyawa, sister, ũndũ mwana wĩkĩte ata, ũendee. Na ĩtwavika ĩ, kwanza ambĩĩe ũveva nesa ĩ, nĩweekĩwa mashininĩ. Kumbe ngũmwĩa ũũ mwana akwie ũtavika. Na ndyĩsĩ. Nĩwĩsĩ nĩilyĩ o nza nye ndyota sua vau. Mwĩ na iveti isu? Aiee, iveti itũvikie na syathi. Ĩĩ, mambikya na syathi. Nĩwĩsĩ nĩna wheelchair, na nĩna ũla mwana. Yu kũkuanĩsya. We, ĩndĩ kuma vu, nĩkalie nginya saa 7 nĩsa ũlika sivitalĩ. Anaendeleaje kũsisya? Nakwa nĩkalĩte sivitalĩ myaka mingĩ, nyie ndyĩsĩ kyaũ kyangwatie. Kumbe mwana wakwa nũkwie, nakwonga syĩndũ isu namakũlya ĩ, "Kwa nini mnanidanganya? Si huyu mtoto ameshakufa kitambo, hata mtoto wangu ni baridi. Kwa nini hamkuniambia?" Yu wesa ĩthĩa ĩnashusha mũno vau sivitalĩ. Nginya nooka ũvow'a na anene ma sivitalĩ. Nĩw'ĩte woo mwingĩ mũno. Ndyaamini kana Kevin nũtonya ũkw'a. Ũsu ndakw'a, twathi twathika. Nekala. Angĩ wĩsĩ ndiona ũndũ mũnene. Nekalanga. Nathikaa mwana wa kĩvĩsĩ after 3 years. Myaka 3 yathela, Philomena eembwa na Ngwalinde nzĩanĩ. Aendete ũthika mwana wa kĩvĩsĩ. Nekala, nathika ũngĩ. Yu wa mwisho nĩ wa mĩtũkĩ, na no wanũmie. Mwana ũũ wa mwisho, nĩwawaie. Na yu tweethwa ĩvinda yĩmwe, nĩ kana nĩw'e naũmĩka. Nĩtwaendie PDK, ndanolwa nĩ namo ũũ atanakw'a. Ĩla twaendie PDK, ndakĩtalĩ nĩwatwĩtie kĩmwana, twekala nake ũu tũilyĩ na syana, na ĩthe. Ambĩa ĩ, atwĩa atĩĩ, "Nilikuwa nataka niwafunze hii ugonjwa vile iko na inatokana na nini." Ndakĩtalĩ ũsu atwĩie, ũwau ũũ wumanaa na aka, ndwĩthwaa aũmenĩ. Kwoou mũkau, yu ti nyie, hii ugonjwa inatokana na mwanamke. So hii genes ni ya bibi yako. Yeye ndiye ako nayo, mwanaume hananga. Okay. Na nĩwĩsĩ enenga story ĩ, nĩ na mũsee, na isyana siilyĩ. Eka ngũtavye Roba. Ĩmwe ve mũthenya naaũmwa nĩ mũthenya ũsu. Nĩwĩsĩ ũsu wĩ mũndũ ũkũkwanangĩa kwaku we. Na ti atĩ ndyeesĩ no natavaw'a kũla naendaa. Neewa mama no ũkakue ĩvu oyu ũsyae kĩvĩsĩ. Wĩsyaa kĩvĩsĩ na kĩkwatwa nĩ ũwau wĩva? No ũwau ũyũ. Alafu ũkondavya mbee wa syana, ona eka mũsee. Mũsee no athi na aitwawa nũngĩ. Eka mũsee mbee wa akana kekale kĩsĩ inyakwa nĩwe watuma nĩkala ũu. Ĩndĩ kuma vu, Roba, nĩneewie woo mwingĩ. Na kuma vu twĩ nyũmba, na ĩndĩ etũtavya na Kĩsũngũ, nasyo ila syana syĩsĩ Kĩsũngũ mbee witũ, nĩkyo ineenaa. Na endavya mbee wamo. Naumie wĩanĩ mũthenya ũmwe ndikolwa. Ĩla navikie, nalika, nũndũ nyie navika namakethya nĩlikaa o ngevingĩa ku nthĩnĩ. Ngambĩĩa kwĩvo kũvoya ndiĩa. Yeah. Ĩla naendie vu bedroom, nĩilye vu, neew'a, "Tutamwambia. Waasukwa nĩ syana syaku, na nĩ kĩndũ strong. Tutamwambia." Na yu nĩ lĩu neetiwe nĩ Kevin. "Mom," namwĩa, "Niambie baba." "Hebu nikuambie kitu." Na nĩwĩsĩ nĩ bedroom. Namo me vaa sitting. Nĩwĩsĩ mavangaa ta ngũ vau ivĩlanĩ. Ambĩa, "Mami, unakumbuka yule daktari vile alisema?" Mi najua ushikanishangi Kizungu vizuri. Daktari aisye atĩ, "We nĩwe mũthũku, nĩwe watumie twĩkala." Okay. Sio daddy. Babangu ni mzuri kabisa. Sio daddy. We mom ndio mbaya. Na tuliambiwa na daktari. Roba, nilisikia vibaya. Roba, niliumwa. Mtoto wako anajua anakufa. Na anajua amekaa hivyo juu ya mama yake. Sikufurahia. Kuma vu, nĩnaendeeie. Ũsu ndyaathika yu, kĩmwana kya mbee. Nekalanga nathika ũngĩ. Ona the same, same problem. The same, same problem. Ũwau neeiwe wĩtawa Duchenne muscular dystrophy. Wasisya nũũsoma ũndũ wĩkaa, na wĩthwa idea. Naĩ naĩ mũtavye vyũ ngewa maximum mowau ũsu nĩ myaka 7, myaka 14. 14 years. Ĩĩ, mwana ndaminaa myaka 14. Okay. Nĩwakw'a. Aya. Kuma vu ũũ wetina, mwa neewie woo mwingĩ mũno. Mwana ũsu akwa avĩtĩte standard 8. Nginya naendie sukulu kwosa result. Ndikolwa. Ĩla noosie ũu navalũkile, na faint, nakũlya Ngai wa mate. Marks ano memane o mwana ĩna maũ. Neewie woo. Na kuma vu, nĩnesĩile challenges mbingĩ mũno na nthũku. Nũndũ ĩla noosa syana isu ndwae sivitalĩ, vaya stage, thĩna kwĩtĩkĩlwa ũkuwe nĩ ngalĩ. Ĩndĩ twokie twalika yu thĩnanĩ, weethĩa mũsee wakwa enywa totally nũndũ wa stress. Mũsee kwenda syana isu syake yu, ĩndĩ we anza akakoma flat. But now ndanusaa. Nĩwatangĩĩwe, ndanusaa yu. Ĩndĩ nĩkwĩa navikaa stage ũu ngatiwa. Ĩvinda ĩmwe nĩlilikanaa, naendete kanisanĩ kwa Ng'ang'a. Na yu twĩ stage, ngalĩ syatũvĩta, syatũvĩta, mbasi ĩngĩ yooka. Nameka ũmwe ngamekwatĩa mũtwe. Nĩmesũvĩ mandie. Nĩwĩsĩ masaa meũthela na nĩendete deliverance. Kwa neno. Mwa ngekwata mũtwe, mwa ngamea. Nĩwĩsĩ meũndea nũndũ wa syana na wheelchair. Tiw'o ĩ. Kĩveti kĩmwe ngalĩ yandea na yavĩta, ve kĩveti kyauie mbu nthĩnĩ. "Ebu simama, simama." Kĩveti kyaumie, kyasya, "Ye. Syana ii ti kwenda kwoo, na mũsyai ũũ ti kwenda kwake. Ebu tubebe hawa watoto." Kĩveti kyanguĩie mwana, kyangwatĩa nakwa nakwata ũla ũngĩ. Mwana eyie ngalĩnĩ ĩsu, lakini wĩthĩ nyie ndiĩa ndyoonasya syana. Vai kana kakwa kaona methoi. Tiw'o twookie taoni. Nakwa neenthwa ĩ, nĩna kyaũ? Ĩvinda yĩu naĩ na kyaũ? Naĩ na silingi ĩana yĩva? Na thĩna roba, naĩ na silingi 100. Na navanga nĩngũi deliverance. Kava nĩsukume syana twĩnũke na maũ. Twathi, twauma ngalĩ kĩveti kya, na nĩũsĩ nakĩtavya vala ngũĩ kyambĩa twende. Kyanguĩsya ila syana twathi. Twavika kanisanĩ twalika. Nĩwĩsĩ kyo kĩvie ngalĩ. Nĩtielea silingi 100 yĩva. O yĩla 100 numia kĩveti kĩĩ nĩkĩndĩvĩie. Twavika. Tũilye vau neew'a ĩ, nĩ ĩvinda ya nthembo. Hai, nakũlya yu nĩna 100. Imani yakwa yambonia eka numĩsye syana ii syakwa 100 yĩ nthembo. Nĩ kana syĩka ata, na ndithi na maaũ. Nĩ kana sivoye. Nũndũ neembwaa ngyenda syana isu syakwa ivoye. O nũndũ nookaa kũojiwa na andũ ma Nation, KTN, whatever, nyie namea mũikane kĩndũ nĩenda mũmboye tu kana mũmbonie mũndũ ũtonya ũvosya syana ii. Nyie ndi pastor ũtambĩsĩ. Ngũtavĩsye vu. Syana syakwa syambĩie, "Mamu, mũthenya ũla ũkathi kwa mũganga nũndũ witũ, ũmanye ũkakw'a mbee." Na nĩwĩsĩ mũndũ e mũwau mũno, akwĩa ndũkaaĩke na ndũkathi, ndwendaa. Nyie ndyĩsĩ pastor ũla ũtambĩsĩ ũtaavoya syana syakwa. No ũla yu ũnambĩĩie makw'a mathela. Nũndũ ngũlilikana nĩtatee kĩtheka. Kĩtheka kyakwa nata. Nanenga mũthũkũmi wa Ngai, ngũtavye we. Namũnenge mbesa syonthe. Aimbĩa syana nĩsiũvoa. Eka nambe uma vau, namba ũlika vau, nĩnavalilikana. Aimbĩa syana nĩsiũvoa na namũnenga mbesa nata kĩtheka. Na nĩnamwovie. Na esa o kuma o inyia mũndũ mũnene vaa Ilovi, pastor. Ĩndĩ ĩla naendie namũnenga mbesa isu, nĩtekalile. Na weethĩa nĩ nothing, hakuna kitu. Vai kĩndũ nĩ kũkengwa. Nĩnaendie neekwatithya ndũũ kavu. Na nooswa security syewa simbumaalye. Nũndũ ĩneewie woo. Kĩtumi kya kwĩka ũu nĩ kyaũ? Ya mwisho ambĩtie kwakya ovisinĩ. Ambĩa, "Philomena, mi nakupenda sana. Nĩenda wose visa ii sya syana ii syaku syũngye, na ii ingĩ syekalĩla wheelchair. Nĩenda ĩthwa na crusade nene." Kwanza kĩndũ kyu kũmbũlaa ũweta. Avoyaa mũno. Mombasa, na yu twĩthi Mombasa for 3 days. No yumye ushuhuda. Wasye syana syakwa syailyo, na kwĩsĩla kwa mũthũkũmi ũũ wa Ngai, syana syakwa nĩsyo ii syaũngama. Na kĩla mwai, kĩla kyumwa, ũkavokeaa ngili siana, 5,000. Ĩndĩ neewie woo. Yaani, mbesa nĩ myaũ mbee wa mwana wakwa? Roba neewie woo waĩ mwingĩ mũno. Haya, tũke vaa yu. Nĩnavika kwa Ng'ang'a. Nĩnaumya yĩla 100. Nĩende numye nthembo. Ndiĩ nati ũu ndi kyaũ kana kyaũ, na ndiĩ na ila syana na syonthe syĩ wheelchair-nĩ. Ndisyĩtaa iwete, ndyaasyĩta nũndũ nũwau. Na naeie syĩ nima syĩ nzeo. Tiw'o natiw'o nĩ mũthei, na nathi vu naũngama nthembo yakwa, na navoya Ngai andethye syana ii syakwa syũkĩle, nũndũ nĩsyendete. Na naumya yĩla 100 natiw'o. Na yu nĩilyĩ o vau ĩ. Apostle asya ĩ, nĩmũnenga paasya, eka syũ akĩtaa kwĩkya. Nambya paasya mbwa. Noosa paasya. Ĩla noosie paasya ĩno ĩ, neekĩa kĩvetinĩ. Nengĩ ndiyaĩkĩa nthembo ĩla ĩngĩ ndyũka. Nũsĩ nĩenda endee yu syana syakwa syĩkata sipoi. Na imani yakwa yĩ, naumya kĩndũ. Nĩngwĩka ata? Syana siũvoa. Siũvoa, yeah. Ĩndĩ nakwĩa Roba. Naumie vu kĩveti kĩngĩ kya, nĩa kĩveti kĩngĩ. Imagine hata sina silingi. Na niko na hii watoto. Yu twendete nyũmba. Sina hata bob. Yu kanisa nĩyathela? Kanisa ndyathela, tũyavoyewa, tũyauma. Paasya wĩsĩ nĩkĩie ovu mũvukonĩ. Nĩkĩte mũvuko wa wheelchair vaa ĩtina. Kĩveti kya mbee. Nitakusaidia mama. Hebu twende kwanza mkule. Kanisa yaĩ na hoteli. Twaiya tũũwĩa lĩu na syana. Twaya. Tauma vu na mũndũũme ũngĩ. Kĩveti na mũũme. Mũũme nĩwe wambonie ndithĩnĩka vau. Na oona naĩwe nũndũ ngwĩka. Na atavya mũka na mooka mambĩta. Mo onamo mookĩte kũvoyewa. Okay. Mookĩte on deliverance. Lunch hour. Twauma, matũnenge lĩu matũ, twathi. Angũlya wĩkalaa va mama, namwĩa nĩkalaa Umoja. Atũtwaa, atũlikya ngalĩ, na aĩva. Twooka nyũmba. Twooka nyũmba, ĩwĩsĩ nalika nyũmba. Syana ii syakwa syathĩwe yĩia. Vaindi 8 kĩla mũthenya. Matunda aina 9 kĩla mũthenya. Ĩsu ĩyo neeiwe ndawa. Nakwa ndyĩ kyaũ kana kyaũ. Yu twavika nyũmba ndyaie syana syakwa ivĩlanĩ ũndũ nĩvangaa ũu ta cushion. Nesilya ĩ, vaĩ nĩveka ata veiwa kĩ? Ndyĩsĩ kyaũ neekaa. Kũkwata ĩla vaasya, kumbe nĩkĩiwe vaasya yĩ 500. Nakwa ndyĩsĩ. Kumbe nĩ mũndũ ũtũngie vaasya, na ĩla posto wosie vaasya itwĩkĩsya. Nyie nokovikĩwa nĩ ĩla yĩ kyaũ? Atũngĩthya ĩngĩ. Kĩvalũa kĩla kyaĩ vu kĩito Robert nĩ. Mwenye mbesa sya mũsee ũniĩsa mwenye. Isu ndũvoyaa. Yu neesila, nasya, kaende. Na inekĩa syana syakwa shopping, nawa maia, nawa lĩu, nawa kĩla kĩndũ na matunda, noka namaseũvĩsya. Namanya nakwata mbesa ngeka ata? Ngekĩa o vaasya nĩũ nĩke ata? Ndũnge. Na Ngai andekee ona ũmũnthĩ ndyaaĩva. Na ti kũlea, ena mbingĩ. Ti ũw'o nengĩ? Haya. Yu ĩ, tekala o ndi deliverance. Yu nũmanya sivitalĩ naeka nayo. Yu nathi sivitalĩ nĩndĩ mathũkĩĩa vyũ. Na nĩ mũkany'a nĩ madakitali maingĩ. Ngewa eka kũete kũtwaa syana physiotherapy. Hii ugonjwa haina ndawa. Yu tuilye ĩ. Nesa ĩw'a ĩ. Yu nĩũnenga ngewa yoo yu etina yu. Tiw'o? Yeah. Ĩ. Angĩ mayakw'e yu. Na makusaa me form 1. Na standard. Tio Kevin neweka. Vai Ernest. Kevin ndakw'a, Ernest ndakw'a Ndungo. Aya. Ĩ, ndiatiwa na Victor. Okay. Aya. Victor tuilye ĩ. Neew'a asya ĩ. Victor nĩwe waĩ last born? Ĩĩ. Okay. Aĩ ĩvatha yongi. Oh, yeah. Ve Kevin. Ũla watie Cindy. Ya mbee nasiie mwĩĩtu. Okay. Ya kelĩ wĩtawa Karo. Ya kelĩ nasyaa mwĩĩtu wĩtawa Cindy Anastasia. Yeah. Ya katatũ ti Kevin. Okay. Aya, ya kana na ya katano nĩ imwana syana. Ernest na Victor, imwana ilĩ. Ĩndĩ yu syana iu syakwa, nĩwona yu kwĩka mũtiani. Akĩtaa ũkwatĩthw'a kalamu. Na akwatĩthw'a ũimũkĩlya kw'oko ũu, ũimwilĩĩla ĩvukunĩ. Ĩndĩ kana ku keĩka mũtiani kamine. Ona nĩwĩsĩ alemavu nĩmanengawa nini, nĩmongelawa nini some minutes. Yeah. Mayĩka exams. Ĩndĩ asu makwa maĩ anenge isu, lakini meekaa makamina mbee. Wow. Mailyĩ ũu mailyĩ lova. Ĩndĩ yu ndanambika vaaya nĩ kana oke kũkw'a. Mwana ũsu wakwa wa ĩtina nũmbĩsĩlye. Naĩ na thĩna, ĩndĩ ve mũthenya maumie sukulu. Eka namba ũkwata kau, lakini kau nĩnatia ke ka vaya mevo. Ĩla syana isu syaumiwe sukulu nũndũ syendetwe ĩ syana, mookie mavika, wheelchair syaiawa nthĩ, makamba ũkuanĩlwa nĩ classmate moo, makakua ngaetewe nyũmba. Nũndũ syana syambie, "Mom, aki unachokanga, wacha sisi tuwachukuange alafu tunakuletea." Tunawaleta. Syana Yeah. sya sukulu ũsu. Ĩla naeteiwe syana isu nyũmba, kĩveti vala nekalaa, ona nĩnainie wathi ũsu Roba. Vala nekalaa kyaumie, yani kyoosa aki wheelchair isu. Kye kyasya, syĩndũ isu umwe vaa itwawe kũla kwĩ mbwa iwete. Kye kyanga agent, eka mwene nyũmba. Ambĩkangĩsya wheelchair. Mwa nĩneewie woo mwingĩ mũno, Robert. Na neeyĩthĩa yaĩ na woo mũno. Ĩndĩ nake Ngai ndakomaa. Mwĩĩtu ũla wake wendete, na ndikaema ũweta. Mwĩĩtu ũla wake wendete wathũkũmaa vau na wendete syana syakwa mũno. Atwaiwe arusi, akwie arusi yĩ ndangaase. Nĩwona Ngai ũndũ wĩkaa mũndũ? Yake. Ĩĩ, ndũkathokea methoi ma mũndũ. Yaani, vandũ vombĩw'ĩa tei, nĩw'o nakuie syana. Kũikyo syana ii nĩkwatĩĩa mũkeve. Mwana ũsu amina nĩngokĩlya ĩngĩ nie kĩvĩlanĩ, nĩmbangũle, nĩinĩte. Nose ĩngĩ, na ti mwana ũmwe, na ti syana ilĩ. Wĩona ũsu ta thĩna wĩana ata? Alavu ũyũ ũkombĩkangĩsya wheelchair. Na ti nyie neeie Ngai nĩngwenda ĩkala na wheelchair ii. Ũmũnthĩ kwakwa ũnĩ kũngĩ. Ĩndĩ nĩũtavĩsya vu, nĩneewie woo waĩ mwingĩ mũno. Nake no watesekie. Nũkwona? Ĩndĩ yu tũke vaa kwa Victor. Ti wona akwie ĩtina yu, o yu mĩtũkĩ. Mwana ũsu nĩwamina standard 8. Nĩwaĩ secondary. Maendaa o Joy, yĩtawa Joy Thika. Ĩla waendie sukulu, ona ndaĩkala. Nĩneewie mũthenya ũmwe asya atĩĩ, "Mam, hebu nikuambie. Sasa, si huyu daktari alisema hii ugonjwa ni 14 years na mtu anakufa. Mam, leo niko na miaka ngapi? Angalia, nimepitisha na sijakufa. Mam, nitakuja kukusaidia, hautawahi kuhangaika. Nitakuja nikujengee. Utashangaa sana. Na sijakufa." Yeah. I'm telling you, that day, huyo mtoto aliniambia hivyo. Ndiye alianza ile kitu. Mwana, nĩwĩsĩ sukulu ĩ mbunge? Yeah. Mwana ambia. Na makusa. Na kĩndũ kĩmwe, mamu nifinye kifua kabisa na uombe maombi ya kutubu. Mamu niangalie. Ngĩvĩndũka ndinoie ngingo. Ayu ambu, mamu tafadhali niangalie. Mwana ndewesa, mwoko na ivisa. Mwana ndewesa, ũwau ũsu ũmina mũndũ, ũkamina, ũkamina, wambĩĩa kũya nthĩ. Ũkĩte, ũkĩte kana ku, kokaa ũtiala vaa mũtwe. Ona ũkethĩa e mũvw'ĩkĩte ũu, wasya mama nũkũkengana, vai mwana mũwau. Ĩndĩ athela akeana kyakĩ. Kũthela yu, ũminaa ũu ũsu. Yu woona muscles isu syathi, nĩwĩsĩ ngoo yĩ muscles. Woona yu kĩndũ kyu kyavikĩĩa vakuvĩ na ngoo, nĩwathi. Mwana ũsu eekethie, eeketha, nasya, "Ai, mwana waku Ngai ndekee ũũ nĩneew'a nthĩ." Navikie sivitalĩ va. Mavikaa o mataĩtwe ICU. Wa mwisho akwa. Ĩndĩ eka ngũtavye, challenge kĩmwe nĩw'aa woo mwingĩ. Imagine, nakuie twana nĩ twaĩ sukulu. Na yu weethĩa ndikomaa. Nĩ kwĩyĩlĩla vanini, mamu kuja unigeuze. Kwĩyĩlĩla vanini, mamu kuja unigeuze. Roba, natwaie mwana navika masaa 2, naselewa. Ngĩvika mũomonĩ ũu mwalimũ ũsu ambĩa, "We mama, umechelewa wapi?" Namwĩa, "Kiticha, unajua silalangi, kama leo wamenisumbua. Kwenda, chukua mtoto wako upeleke mahali kuna." Aliniambia, Roba, ambĩie, "Kua mwana waku ũtwae kũla kũsomeaa iwete." Namũkũlya, "Mimi ni kupenda kwangu huu mtoto wangu akae hivyo? Mimi nilizaa watoto wazuri kama wewe, na si kupenda kwangu." Aki Robert, naumiwe, neewie woo mwingĩ mũno, eka ngũtavĩsye vu. Kĩveti kyu kyambĩie nĩkue, na nathi kwa head teacher. Namwĩa, mwali angũlya, "Ni nini mama Victor?" Namwĩa, "Nimelete mtoto. Mwalimu, sikulala. Kidogo, mtoto ananiambia ningeuze. Kidogo, mwingine ananiambia ningeuze. Silalangi. Sasa, nikapata kausingizi asubuhi hivi. Mtoto nikachelewa, akafika saa 2. Saa zile nimefika, mwalimu ananiambia, 'Peleka mtoto kwenye kunasomeanga viwete.' Mtoto wangu hakukuwa kiwete. Syana syakwa ti iwete. Akili ni sawa. Nĩwona? Akili yĩthwaa ĩ sawa. Lakini ndena vinya kĩla vandũ. Nĩwona? Ĩndĩ neewie woo mwingĩ. Na mwalimũ ũsu, head teacher, ĩvinda yu aĩ Mũkamba. Alilikane e vala ũĩ, nĩwandethisye Robert. Nĩweetie andũ syana isu syakwa syakĩwa special toilets. Nĩwona? Mwalimũ ũsu nĩwandethisye mũno. Nawe wambĩw'ĩie tei, nawe woosie mwana ũsu amũtwaa kĩlasinĩ, na nenũka. Kuma vu ambĩa ndikokae sukulu. Ngaeteawa syana nĩ mwana na mayĩsĩa kwakya. Mwalimũ ũsu ndimũweta, lakini nĩwandesie. Loba naĩ na thĩna ndiea syana isu syakwa. Syana isu syakwa syĩmĩaa vala syĩ. Na ninyie ngũisisya nĩ nyoka. Nĩwona, na kũya nĩ thĩna. Ndyĩ wĩanĩ, nĩnaumie wĩanĩ nũndũ woo nĩmasisye. Noona maikuwa naĩ na athũkũmi. Neevata, neeyĩima nĩkale nyũmba. Ĩthe nũyũ e ũkĩnĩ. Nĩwona, natiĩtwe nĩ nyoka. Kĩla vandũ nĩnameniwe. Nĩwa nĩna majini. Kĩla vandũ vonthe nathi. Huyu mama ako na majini, ndiye anamaliza watoto wake. Nĩwona? Nĩlilikana ĩvinda ĩngĩ stage number 17. Juma navika. Lakini Ngai andekee. Naumie, neefanyie, neekũnany'a na nthĩ vu mũongonĩ. Nũndũ navoyaa Ngai ngalĩ nĩyĩkye ĩngine kũ, eh? Nĩnewe mbesa, nĩĩtye mbesa, ĩngine kũ, nĩĩtye mbesa, nĩ kana nĩtethye syana syakwa. Nĩwona, nyie ndi ũla ndaaĩka nĩkwate mbesa Loba. Nĩwona? Ĩndĩ nĩkũtavĩsya vu, ĩla naumie, ve asikalĩ ma mbene vaya ma chief, masemba, ngalĩ ĩsu yaũngamw'a, nalikw'a nthĩnĩ. Yu nĩkwatĩĩe vaa yĩya, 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 nĩnaũmĩa, nĩilyĩ ũu, na ko vai vandũ ngwĩw'a ona vamwe Loba. Kabisa, Ngai nĩwandethisye, ndyaatinwa vandũ ona vamwe. Yu aim yakwa nendaa nĩfanye, nĩ kana ngwate mbesa, ngaũĩe tũla twana matunda na yĩia. Ĩla natwaiwe Mama Lucy, ti tene, o Mama Lucy yokw'o. Ĩla natwaiwe Mama Lucy, aũme aa nĩmakũnĩa mwene ngalĩ nĩ kĩveti. Kyavika, kĩveti kyu kyambĩa. Na kĩveti ĩta kyoonie ta pena kaũvũngũ ke vandũ. Kyambĩa, "Tafadhali." Na nĩwĩsĩ pasĩtwe na asikalĩ, nĩiitw'e. Kyambĩa, "Tafadhali mama, badala ya kazi mingi, achilia gari yangu iende kazi, noindavya nĩũnenga kyaũ ũiitwe, wĩyĩiĩtye." Namwĩa, na kwaĩ ũtukũ, saa 3. Namwĩa, "Ĩ, chenye utaona tu." Aindavya yĩthĩa nĩua mbu, na nĩ mbu sya fako. Nĩnene vaa ve mbesa. Nĩw'o wambĩie, "Wacha nikupatie 3,000." Wuu, nakwa nĩelona 3,000 lini. Eka ngũnenge 3,000 ũiitwe, ndũnaũmĩa mũno. Alafu uiweke ngalĩ yakwa iende. Namwĩa, "Hakuna shida mama, hakuna shida." Nĩwĩsĩ nĩilyĩ ũu. Nasikia kifua, kifua ndio imegongwa sana. Mwenye Ngai wandekee mwa. Na vai kĩvua kĩkwatwe vandũ. Na nĩ thĩna, nĩenda kĩveti kĩĩ nĩona kĩvwaa silingi. Kyaumisye 300,000. Ĩla kyaumisye 3,000 kyanenga. Asikalĩ mooka, asikalĩ nĩtaminana. Nĩke ata? Vai na thĩna, twaminana nĩmandie mbesa sya kũiitwa. Ndi mũũmĩu mũno. Asikalĩ mooka mangũlya maĩ elĩ. "Mama, uko sawa? Umeelewana nao?" Namea, "Ndio, afande." Mathi. Nakũlasya makauma mũomonĩ ĩndĩ, ĩ ngeitinĩ, nĩsembe nyũmba. Wĩsĩ nakwata mbesa. Mbesa syakwa syaĩ, nĩũĩile syana, nũndũ neeiwe, ũwau ũũ na ngasoma mavukunĩ, na ngasoma kĩla vandũ. Ũwau ũũ ndawa nĩ matunda na yĩia. Ũnenge matunda kwa wingĩ na yĩia. Nakwa nĩwĩsĩ ndinaa mbesa sya ũmaũĩa. Ĩvinda yĩu naĩ na thĩna nũndũ ngũlilikana kĩveti, mũka wa pasta wakwa, mwĩtawa Pastor Mwangi, mũketawa Roslyn wa Pastor Mwangi. Nĩngũlilikana aimbĩta kwake nyũmba, nĩasa ĩtawa kĩtyovevewa nĩ Ngai. Nũndũ mũũme atindaa ayũka, ona ndekw'a kũvoya syana isu syakwa. Wesa ĩthĩa nĩwenda nyũmba ĩsu. Ĩndĩ ĩla mambĩtie kwoo, mwana kĩveti kyu kyanengie mboka, mĩtu, mauta, kĩla kĩndũ. Na ndikolwa na Ngai aathime nyũmba ĩsu. Na ndyĩw'aa nthoni syoweta. Waĩ thĩna, lakini vai mũndũ waĩ amanya kana nĩ na thĩna. Ona yu nĩwĩsĩ Loba ngakwĩa nĩ ngomi ũndũ ĩtĩkĩla. Nĩwĩsĩ ũu? Ti lasima wĩkĩe matambala ũlee ũthamba na kĩw'ũ kĩvo Ilovi nĩ kana ũtetheew'e. Hakuna. Nĩthama nĩthee, lakini Robert ngomiu. Ndethya. Yeah. Nĩwona? Yu kwoou, nye mawĩsĩlo ala nĩsĩle na syana isu syakwa, no kũkw'a kwa syana isu syakwa, nĩneewie woo mwingĩ vyũ nũndũ wa kwĩthĩwa nye nĩnasyaĩte ta kĩveti. Na nĩnataviw'e syuo mbingĩ ila nĩsĩle ĩũlũ wa syana ii. Mbee, kĩndũ kya mbee, stage ndikuwa nĩ ngalĩ. Nĩwona? Yeah. Stage vai ngalĩ mbĩtĩkĩla. Andũ nĩmekwasya, kĩveti kĩĩ kĩna majini. Majini ma mũthemba mwaũ na nĩ komu. Aya, majini mauma hapa. Ona keka ve mũndũ woka akambĩa, "Ĩ, twinga kwony'a majini ũneenaa mo syana ii siũngame." Nĩ bwana endie kũneena. Pole, pole. Embwa nĩ sana. Pastor nĩmaĩe mbesa syakwa ĩ. Pole. Nata kĩtheka natiwa ũu ĩ, nĩ vaa Ilovi ĩ. Nĩwona? Nata kĩtheka kyakwa ĩ, kyaũĩtwe mũsee wakwa ĩ. Nĩtethye syana ĩ, namanenge mbesa ĩ, hakuna kitu. Vai mũthenya ona ũmwe naaona umĩlo, neetwa mũoi, neetwa kyaũ na syĩndũ isu syonthe Robert nesĩla. Pole sana, mũndũ kwĩtwa Philomena, nũndũ wa maũndũ, nũndũ wa mawĩsĩlo maingĩ me wĩsĩlĩte. Nũndũ nĩona masaa maitũ masembanga. Nĩenda ũsyaĩĩsye kamera kala ũneene na mashabiki ala maeka itũneene, mashabiki ala maitũ matonya kũtetheesya. Wale ũmatavya ũmũnthĩ maketha na opportunity ya kũũtethya, ũtonya kwenda maũtethye ata? Yu mashabiki makwa, namba itũ, nyie nĩna thĩna. Nĩnatee kĩla kĩndũ kyonthe nĩtethye syana syakwa. Na syakw'a, syathela. O nĩkasĩte. Nĩnaĩ na wĩa. Nĩnathũkũmaa nyie biashara yakwa. Na yavya. Yu nĩilyĩ nyũmba. Nyie ndikomaa nĩ mesilya. Mashabiki makwa, ndũmĩaa ndawa ĩno. Na mwona ndawa ĩmũikangĩe ndiũka. Nĩ thĩna. Kwanza nĩw'aa woo mwingĩ mũno ngĩtũmĩa ndawa ĩ. Nĩnyusaa ndawa ĩ Robert nginya nganyw'a. Diazepam. Ngongelany'a ndawa ii itano nĩ kana ngwate too. Na inziĩe depression. Kwoou nyie nĩ vaya nyũmba. Nĩtumaa o tũlatũ twa syana, nĩngũkwony'a. Yeah. Ou na mũkuva. Nyie nĩnĩmũkũlya mbaitũ, mũmanthĩe kĩla mũndũ wĩ nakyo nĩsyoke wĩanĩ. Nĩngũwaĩwa nyũmba ĩ mesilya. Ndi vandũ nĩ kana whatever. Na ĩla ngũthũkũma kũya, neena biashara syakwa. Nĩngũneena na andũ aingĩ. Robert nĩasya wangũnĩa simũ wĩw'aa ũndũ ngwĩaa. Yeah. Ngwĩaa Robert nĩ o vaa nyie. Nũkwata mwanya nyie nĩmbwaa o vaa nyũmba. Na vai kĩndũ kĩ vinya ta kwĩkala nyũmba Ilovi. Nyie nĩnaatethya andũ. Kabisa. Ĩndĩ ona ũmũnthĩ nyie yu ndi kĩndũ. Pole. Sina mbele wala nyuma. Nĩna syana, Ngai nũnangathimia kana. Nĩna kĩmwana kĩ grade 2. Na mwĩĩtu ũsu. Na ndina kyaũ kana kyaũ. Na nĩ iliu naĩ namanyĩie thũkũmĩa. Tũnenge namba yaku ya simũ. Nenga mashabiki namba yaku ya simũ. Tũketha tũimĩkĩa vau katika screen sitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, etha ve mũndũ ũkwenda kũsupport. Nũndũ nĩtwĩsĩ mashabiki maitũ methaa very, nĩmaũngamaa na andũ, especially Akamba. Na nĩnĩsĩ nĩmaũ come through, nĩmakũka through nesa piũ. So tafadhali manenge namba yaku ya simũ tũiminũkĩlĩlye. Ndananengana namba yakwa ĩ. Yeah. Nĩnosie natuma tũsamũ tũu nĩtumaa nĩngũkwony'a tuo. Yeah. Ĩla nĩnatumie, natwaa vaa, na inoona mũnene ya kanzũ. Mũkisii vaa kwa Firestone ofisini. Yeah. Haki huyo mkubwa, Mungu ambariki mahali yako. Huyo mkubwa alinisaidia na kuambia, hakuniambia nimpee shilingi hata moja. Anenge vandũ vau nĩnainĩnata. Ũmũnthĩ naũnĩ. Matukũ, matukũ yu kanzũ yatũkuthwany'a. Nyie nakwa ndisothi nĩkwatwa ĩ kanzũ, nũndũ ndina kyaũ maĩ vanunĩ. Yu nĩilye nyũmba. Yeah. Namba yakwa ya simũ nĩ 0722 73 89 16. Philomena Kĩlũũ. Sawa sawa. Mashabiki maitũ katika screen, nĩtũkwĩtha tũikia namba ya mũndũ ũkwĩtwa Philomena nĩkenda wĩse kwĩthĩa etha ve mũndũ ũkwĩw'a atonya ũmũsupport in any way. Maybe nũtonya kwĩtha na wĩa, nũtonya kwĩtha na silingi, ũtonya kwenda ũmũsupport nĩkenda wĩse kwĩthĩa o no waendesya ũkĩmaisha. Tafadhali mashabiki maitũ, tũsembe katika M-Pesa sitũ nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwatetheesya mũndũ ũkwĩtwa Philomena. Mashabiki, nũndũ wa masaa, nĩw'a producer ayasya masaa maitũ nĩ masemba nũndũ vena session ĩngĩ ũkwenda ũlika. Philomena, nĩ wina? Masembe katika YouTube channel yaku. Channel yĩtawa ata? Nĩtawa Philo Kĩlũũ. Philo Kĩlũũ. Tafadhali, Philomena nĩ mwini. Tũsembe katika YouTube. Tafadhali tũmũsearch vau, tũsubscribe account-inĩ yake nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ no twamũtethya. Nĩmũtavasya that is the only support ĩla nene piũ tũtonya ũnenga aini maitũ mo Kambanĩ. So mashabiki maitũ, ndeto ya mũthya tũiminũkĩlĩlya Philomena kũla kwĩ mashabiki. Nyie ndeto ya mũthya, kĩla ndonya ũmwĩa mashabiki. Nĩenda mũũngame nakwa na mboya, Mamuele na Keni, woolilwe ninyie nĩkĩ? Na Mengele, yeah, na Ngemu na Kasanga. Nĩmwandethasya mũno. Nĩnĩmũkũlya mũkandethya na mboya. Yeah. Nũndũ ĩsyokete ĩngĩ ũkesa ĩthĩa nĩyĩw'a atĩ na nĩtinda nĩ, yani nĩtinda nĩsilĩtye. Na yĩla wona noona kathĩna kanini, nĩw'o nambĩĩaa sasa kũreverse yu ala maũndũ yu. Ũkesa ĩthĩa nĩnambĩĩa kwĩw'a ũthũku. Yu ũkesa ĩthĩa yu nĩtũmĩa ndawa, yeah, mbingĩ vyũ. Na ndi vandũ nĩ mũwau. True. Lakini nĩw'aa nĩwaĩte nĩ ndetema nĩ nini, nĩ nini na nĩ stress. Pole, pole, pole. Kwoou mashabiki, nĩnĩmũkũlya mũndw'ĩke na mboya. True. Nyie nĩw'a mũtwe ũtũkunũka. Sawa, mashabiki maitũ, o tondũ nĩnĩmũtavisye, ũmũnthĩ katika studio sitũ twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Philomena, nĩwe mũyũ mweni waitũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na let me tell you guys, story ya Philomena is just one of its kind. So tafadhali, tũsembe katika YouTube channel yake, to make sure nĩtwa subscribe. Namba ĩla yake wekĩa vau tafadhali, ela vena any support, maybe nũtonya kwenda ũmũkũnĩa simũ, nũtonya kwenda ũvoya nake, any support, nĩkwatya nũkwĩtha akĩ appreciate. So mashabiki maitũ, nũndũ wa masaa, twĩw'omea, until we meet next time, God willing, the same place, the same time. May God bless you. May God bless our Kamba people. Bye bye.